Thaum ub muaj ib nkawm nkauj nraug, nws ua nkauj ua nraug zoo li. Nkawd sib sib mob siab, tiam sis tus tub ntawd nws tsis muaj txiv, nkawd ob niam tub xwb, nkawd txom txom nyem. Ces tus hluas nraug hais rau tus hluas nkauj hais tias, thaum wb sib pom sib ntsib, wb sib nyiam ua luaj no, sib ntshaw ua luaj no, ces kuv los kuv txom txom nyem thiab kuv tsis muaj nyiaj, kuv niam los laus lawm, kuv niam ua tsis tau dab tsi, ces koj nyob koj tsis txhob ua siab coob, koj tsis txhob tham hluas nraug, es kuv mus ua luam, kuv mus nrhiav nyiaj. Thaum twg kuv nrhiav tau nyiaj los txog tsev, kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, thiaj li tau nyiaj los them koj niam thiab koj txiv lawm. Ces niag hluas nkauj tias, ua li ntawd kuv nyob kuv mam tsheej haj, kuv mam ua kom raws li koj lub siab nyiam, kuv yuav nyob tos koj ib leeg xwb. Ces niag hluas nraug los tsev lawm ces niag hluas nraug mus ua luam lawm lauj. Hluas nraug mus ua luam ib lub zos dhau ib lub zos, ces niag hluas nraug mus tau peb lub hlis lawm ces niag hluas nraug mam los. Ces niag hluas nkauj mob mob, thaum tus hluas nraug tseem mus ua luam lawm xwb ces no tus hluas nkauj mob mob, ces tus hluas nkauj mob mob, tus hluas nkauj tuag lawm. Ces lawv muab, niam thiab txiv muab tus hluas nkauj pam, muab pam tau ob peb hnub, tus hluas nkauj lwj lwj li, pheej muaj muaj dab muaj tsov muaj xyw los ua li ub li no rau lawv lub zej zog thiab, ces lawv tsis tau luag. Ces txog hnub uas lawv muab kwv mus pov tseg ces zej zog tuaj kwv. Thaum uas lawv kwv nws pem hauv plag los mus mas lawv kuj nqa tau los mus thiab, tab sis thaum lawv muab kwv los txog ntua ntawm lub qhov rooj tag, ces dais nkaus ntawm lub qhov rooj tag lawm. Lawv yeej kwv tsis tau tawm mus li. Ib txhia tuaj hauv no thawb rov sab nraud, ib txhia tuaj nraud lauj tus taw nees los yeej los lauj tsis tau rub tsis tau tawm nraum zoov li. Muab kwv rov qab thaub qab mus khuab rau pem, nws kuj mus khuab nws pem lawm thiab. Hnub qab lawv ho rov qab muab kwv, lawv muab kwv los mus ncaj zog ntawm lub qhov rooj xwb. Lawv ntsia ntsoov kuj tsis pom nws ua li cas, tab sis kuj los daig rau ntawm lub qhov rooj, kwv tsis tau tawm mus nraum zoov li. Ces lawv muab kwv tau peb hnub li ntawd, kwv tsis tau nws tawm nraum zoov li ces, ub, niam thiab txiv lawv poob poob siab lauj. Ces lawv tias yog li ntawd ces kwv tsis tau tawm nraum zoov ces cia muab nws faus rau hauv tsev tso es lawv mam li khiav lauj no ces lawv muab khawb tsuag tsuag tau ib lub qhov rau pem hauv plag ces lawv muab nws log kiag pem hauv plag. Ces lawv muab tus nees txiav tsuag tsuag ua ob ya khwb nkaus rau saum lub ntxa. Ces lawv xuas kev khiav lauj, niam thiab txiv los khiav tag, zej zog los khiav tag, lawv tsis tau luag nyob hauv lawv lub zos hauv lawm. Ces tus hluas nraug mus ua luam los txog, tus hluas nraug yeej tsis paub li, ib leeg nyob ib qho deb deb. Ces tus hluas nraug los txog ntua xwb, tus hluas nraug los da dej tsuag tsuag, teev tuam tsuag tsuag. Ces tus hluas nraug ntim kiag ib plhuaj taub dej ev hlo ntawm sab xub pwg, ces hluas nraug tuaj mus. Thaum ntawd ces kev deb deb xwb, tuaj mus ces tsam nqhis dej, ces hluas nraug ntim tau ib plhuaj taub dej tuaj mus hauv taug kev ces, ab, tuaj mus txog puag tom ib tog kev ntsib ib tug yawm txiv Hmoob laus. Taug taug kev los txog tom kev, tus yawm txiv Hmoob laus ntawd hais tias, Me tub, es koj yuav tuaj mus dab tsi na? Au, yawm txiv, kuv yuav tuaj mus ua hluas nraug lawm puag tom lawv lub zos tod xwb os. Me tub, es lawv lub zos ntawd uas koj yuav mus ntawd nyob rau qhov twg? Lawv lub zos ntawd nyob puag tom lub dawm es dhau plaws lub dawm lawm puag tom txoj kev tav tav nqes lias rau nrad, lawv lub zos nyob nrad. No tus yawm txiv ntawd hais tias, Me tub, lawv lub zos ko se kuv hnov lawv hais tias lawv muaj ib tug ntxhais nyob rau lub ntug zos sab tid, mob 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 phem phem, muaj muaj dab muaj tsov muaj xyw hlob hlob li. Lawv ua neeb kho tsis tau nws tuag lawm. Nws tuag lawm es lawv muab nws pam tau ob peb hnub ces lawv yuav muab nws kwv coj mus faus no. Lawv kwv tau peb hnub kwv tsis tau nws tawm rau nraum zoov, kwv tsis tau nws coj mus faus ces lawv sawv daws muab saib laj ces lawv muab faus rau hauv lawv lub tsev. Niam thiab txiv lawv ntshai lawv khiav tag, zej zog khiav tag, tsis muaj leej twg nyob rau ntawm lub zos ko li ntag. Es koj tsis txhob mus. Ub, yawm txiv, tej zaum ntshe koj lam dag kuv xwb. Thaum kuv tseem tuaj mus xyuas kuv tus hluas nkauj, nws tseem ua hluas nkauj qas yees nyob, nws nyob zoo neej ntxiag, nws twb tsis mob qhov twg. Tej zaum neeg muaj coob muaj ntau ntshe koj nco yuam kev xwb, ntshe tsis yog ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos. Yog me tub, koj hais li ko ces yeej los yog lawv lub zos tod ntag. Kuv yeej paub zoo, lawv khiav tag huv los mus nyob rau tom peb lub zos lawm. Lawv lub zos ntawd tsis muaj leej twg nyob li ntag na. Tus hluas nraug tsis ntseeg, ces tus hluas nraug tsis yuav tus yawm txiv ntawd hais, ces tus hluas nraug ntawd yeej los rau siab ntso mus. Ces tus hluas nraug mus lauj, noj su tag nrho xwb es tus hluas nraug twb mus es mus mus tsaus ntuj ntais, tib neeg twb pw zom zaws, tus hluas nraug mam li mus txog ntawm lawv lub zos ntawd. Ob, ua cas zej zog nyob phab tim ncauj ke tim no, lub tsev twg los nyob ntsiag twb to, nyob dub ncwb nciab xwb. Nws tsa zoj qhov muag ntsia tim sab tim nws tus hluas nkauj lawv lub tsev nyob, ua cas lawv lub tsev rauv taws ntsa thuav cig lam lug tim lawv lub tsev tuaj. Ces nws zoo siab hlo, nws xav hais tias ntshe zej zog lawv tsaug zog tas lawm xwb, lawv mus ua teb lawv lim lim ntshe lawv tsaug zog tas lawm xwb, rau qhov deb deb nws tuaj txog yeej lig lawm thiab. Ces nws ncaj nraim mus ces ua ciav nws tus hluas nkauj twb tawm tuaj txhuam hniav ntawm qhov rooj. Ces nws tus hluas nkauj twb hu nws tias, Koj tuaj lawm los? Tus hluas nraug tias, Aws, kuv tuaj lawm. Yog koj tuaj lawm ces nyob ntawm koj es kuv txhuam hniav tag es wb mam li tham pem. Nws txhuam hniav tsuag tsuag tag ces ua cas Txhiaj Zaus tuaj nyob tham pem nyob tsw qab ntxiag. Hluas nkauj txhuam hniav tsuag tsuag rov mus zoj ib lwm hauv tsev. Ces nws nyob nraum qhov rooj, nws muab nws lub plhuaj taub dai nkaus nraum lawv phab ntsa. Ces hluas nkauj nqa tau ob lub rooj tog tuaj rau ob tug zaum. Ob tug tham tham ib chim ces hluas nkauj txawm hais tias, niaj zaug yav thaum ub mas hluas nkauj ntshai niam ntshai txiv cem, hluas nkauj yeej tsis pub nkawd mus pw hauv tsev. Nkawd yuav pw yuav mus ua nkauj ua nraug los tej laus thaud ces lawv tsis muaj tsev laus lees mus choj, lawv tsis muaj chaw mus nyob qhov twg, lawv tsuas yog mus pw rau hav zoov hav tsuag, mus de nplooj tsawb mus de nplooj ntoo coj los pua chaw pw tom teb xwb. Ua cas zaum no tus hluas nraug mus ua luam tuaj txog, cas tus hluas nkauj ob tug nyob zoj ib pliag xwb, tus hluas nkauj ho tias, Tsaus ntuj thiab no no lawm ces wb mus pw. Tus hluas nraug tias, Es tsam ib ntsis koj niam thiab koj txiv lawv hnov es lawv cem wb ne. Tsis ntshai, tsam no lawv tsaug zog tag lawm, lawv tsis hnov li lawm, mus wb mus pw. Tus hluas nraug kuj xav tias tej zaum ntshe muaj li tus hluas nkauj hais thiab. Ces tus hluas nraug kuj nrog tus hluas nkauj nkawd mus pw. Tus hluas nraug kuj ntshai tsam niam thiab txiv hnov. Tus hluas nkauj mas nws mus yam siab loj nteev mus pw. Tus hluas nraug maj mam ua ko taw sib sib, ua nchia taw xwb, nkag nuag mus txog tom hluas nkauj lub txaj mus pw. Ab, cas ob tug mus pw zoj rub rhe daim pam kauv xwb, Ces hlo tes mus puag kiag tus hluas nkauj pw. Pw zoj ua cas pheej hnov tig loo mus khawm tus hluas nkauj, cas pheej hnov tsw tsw lwj tsw tsw si li. Ces pw zoj ib chim, ab, cas pheej zoo nkaus nkag nkag hluas nraug cev tes xuas qhov, cas ib ntsis zoj xwb nkag nkag qhov, hluas nraug cev tes plhws zog qhov. Pw zoj ib ntsis xwb ua cas hnov nkag nkag qhov, hluas nraug cev tes plhws zog qhov. Ab, pheej ua li no pheej nkag heev heev, ces tsw tsw lwj thiab hluas nraug txawm muaj ntsis poob siab. Ces hluas nraug tias, Eb, cas dab tsi pheej nkag nkag kuv li? Hluas nkauj tias, Ab, nim muaj dab tsi nkag na, koj tuaj deb deb tuaj no, fiv fiv cua ntshe no no es koj zoo li ntawd xwb os. Pw pw me ntsis, ab, pheej nkag nkag li tiag. Niag hluas nraug tias, Ab, nkag nkag kuv li tiag os. Wb sawv los no rauv taws es koj mus zes ib teg tsau los saib seb yog dab tsi. Hluas nkauj tias, Yeej tsis muaj dab tsi li mas, kav tsij pw twj ywm. Koj tuaj deb deb tuaj es cua tshuab tshuab no no es koj pw ces zoo li ntawd xwb. Pw twj ywm ib ntsis sov ces tsis ua li ntawd mas. Ab, cas pw zoj ib chim pheej zoo nkaus li tsw tsw lwj thiab pheej nkag heev heev, plhws qhov tas nkag qhov, plhws qhov tas nkag qhov ces, ab, hluas nraug pw tsis tau ces thaum ntawd tus hluas nraug ntshai zog lauj ces tus hluas nraug tias, Ab, xyov cas tuaj deb deb tuaj no ntshe yog fiv fiv cua thiab cas zoo nkaus no no kuv li. Wb sawv mus rauv taws nte ib chim wb mam los pw yom. Hluas nkauj tias, Ab, pw twj ywm, wb twb ob leeg ces pw twj ywm ib ntsis sov na. Pw ib ntsis los pheej nkag ua luaj li ces tus hluas nraug xav ntau ntau, nws xav txog tus yawm txiv lo lus tom kev ces hluas nraug txawm poob poob siab ces hluas nraug tias, Ab, wb cia li mus rauv taws es no kuv nte seb cas no no kuv li, koj niam thiab koj txiv lawv puas nyob lawm? Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob mas, lawv mus pw teb, lawv mus pw puag nram teb tas lawm es kuv thiaj li coj koj los nrog kuv pw xwb. Yog lawv nyob hauv tsev ces nws ntshai lawv cem li, ntshe kuv twb tsis coj koj los pw hauv tsev no thiab. Pw twj ywm. Ua ib ntsis ces hluas nraug ntshai ces hluas nraug cia li tshee lauj. Hluas nraug tshee tshee ces hluas nraug hais tias, Ab, wb sawv mus rauv taws rau kuv nte tiag hos. Yog koj tsis hlub kuv ces koj tsis mus rauv taws kuv nte los kav liam. Yog koj hlub kuv tiag tiag no koj yuav tsum sawv mus rauv taws kuv nte. No no kuv li, kuv tshee tshee li lawm tiag. Ua, hluas nkauj ua tsis dhau ces hluas nkauj ua ib siab sawv los rauv taws, ob tug sawv los zaum ntawm ntug cub. Ces cov niag tw taws tseem ciaj ciaj thiab, muab ntsaub tsuag tsuag rau ces pheej tsis txawj ciaj ces niag hluas nraug tshee tshee, niag hluas nraug ntshai ces niag hluas nraug tias, Tshuab mas, tshuab kiag rau es kom cig tsuag, no no kuv li kuv yuav rawm nte mas. Ab, koj tshuab. Niag hluas nraug tias, Koj tshuab mas, twb no no kuv li, ntshe kuv yuav tsis xab npais los xyov yog ua cas, twb no no kuv li kuv tshuab tsis tau, koj kav tsij tshuab mas. Sib txhob sib txhob ces niag hluas nkauj ua tsis dhau ces niag hluas nkauj tshuab kiag ib pam, ces cov niag kas poob dhia mus rau qhov cub ces tawg plij plej plij plej plij plej no. Tshuab kiag ib pam, kam dhia pawg lug rau qhov cub ces tawg plij plej plej no ces nws tshuab ob peb pas ces ua lub qhov cub lam zog ces niag hluas nraug txawm tig hlo mus ntsia lawv ib ncig vaj tse sab hauv tsev na, ub, ua ciav pom ib pawg av su rhib ntawm lawv lub hauv plag hos, pom lawv muab niag nees txiav khwb rau saum pawg niag av lauj ces, ub, niag hluas nraug ntshai li ces niag hluas nkauj tias, niag hluas nraug tias, Koj kav tsij tshuab taws tsuag tsuag kom taws cig es kuv yuav rawm nte, kuv yuav nqhis dej li thiab kuv yuav mus haus ib pas dej. Niag hluas nkauj tias ua li ntawd mas ces niag hluas nraug mus haus dej ces niag hluas nraug twb muab niag hluas nraug lub niag plhuaj taub coj mus ntim dej lawm. Muab ntim tau ib niag plhuaj taub dej ces hluas nraug txawm mus rau, hluas nraug los zaum ntug cub ces hluas nraug tias, ua cas ntev ua luaj koj pheej tsis muaj siab tshuab taws li? Tshuab taws tsuag tsuag, tshuab taws tsuag tsuag kom nws cig kiag, kuv yuav rawm nte no no kuv li. Kuv nte tsuag tsuag kom sov ces wb ho yuav rov qab mus pw. Ab, niag hluas nkauj tsis tshuab los tsam niag hluas nraug ho no no li. Hluas nkauj tshuab tshuab ob peb pas ces cov niag ncaig ntsa thua tuaj ces niag hluas nkauj ntshai tsam taws cig ces niag hluas nraug pom niag hluas nkauj ces niag hluas nkauj yeej tsis kam tshuab taws li lawm ces niag nraug tias tshuab tsuag tsuag kom cig mas no los niag hluas nkauj tias es twb cig li no los mas, nte li no xwb thiaj tsis ntaiv os. Ces nte taws ces niag hluas nkauj mas hluas nkauj yeej tsis kaj tig ntsej muag los rau ntawm ntug cub li ces ob niag hluas nraug ntshai dhau lawm. Ua laj mus mus ntsia pawg niag av pem mas niag hluas nraug ntshai tshaj plaws. Ces niag hluas nraug tshee kaus hniav tom nkij nkawj ces niag hluas nraug tias ab, cas haus dej tag zoo nkaus li kuv dim zis dhau thiab. Kuv mus tso zis tso kuv mam los nte taws, es koj tsij tshuab kom koj lub qhov cub cig loj. Niag hluas nkauj tias kuv tsis kam koj mus tso zis. Es koj tsis kam kuv mus tso zis kuv dim zis luaj no ne. Yog li koj yuav mus tso zis no ces wb ob leeg mus. Niag nraug tias wb twb tsis yog niam txiv, wb yog hluas nkauj hluas nraug xwb, koj nrog kuv mus thiab kuv nim tso tau zis taws na. Hluas nkauj hluas nraug txaj muag tshaj plaws li. Koj nrog kuv mus koj ntsia ntsoov kuv tso zis ces kuv yeej tso zis tsis los li mog. Niag hluas nkauj tias nyob tsam ib ntsis koj dag kuv xwb, koj khiav lawm. Niag hluas nraug tias kuv yeej tsis dag koj ib zaug li mas, wb ua nkauj ua nraug zoo npaum li no, kuv yeej yuav yuav koj tiag tiag li. Kuv thiaj mus nrhiav nyiaj mus ua luam tau ob peb lub hlis no. Kuv nco koj luaj no kuv los txog ntua xwb kuv thiaj tuaj kiag, es kuv tseem yuav khiav koj li cas na? Yog hais tias koj tsis ntseeg kuv li no ces no muab txoj nrhoob los khi kuv duav es koj tuav txoj qab nrhoob es cia kuv mus tso zis. Ces hluas nkauj tias ua li ntawd, yog hais tias khi koj hais ces kuv kuj kam thiab koj mus koj. Ces muab txoj nrhoob ntev coj los khi niag hluas nraug duav, muab txoj qab hlua rau niag hluas nkauj tuav nyob ntug cub. Ces niag hluas nraug tias koj tuav twj ywm txoj qab hlua no na, koj ntshai kuv khiav koj tuav txoj qab hlua no twj ywm, kav tsij tshuab kom koj lub cub tawg ciaj es kuv mus tso zis. Yog thaum koj rub es no tseem tawv tawv ces koj txhob rub ntsis kuv sav zis. Yog koj rub es tseem tawv tawv ces kuv tseem tso zis tsis tau tas, koj txhob rub tsam kuv sav zis, kuv tso zis tag ces kuv los xwb na. Niag hluas nkauj tias ua li ntawd. Ces niag hluas nraug tawm plaws nraum zoov ces niag hluas nraug daws hlo txoj qab nrhoob coj los khi nkaus lub plhuaj taub ces muab plhuaj taub lub niag ncauj tig hlo nqes hav ces muab dai nkaus ntawm phab ntsa tsev ces lub niag plhuaj taub pheej nrov ploov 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 ploov, cov niag dej pheej tawm los pheej nrov li ntawd ces hluas nraug muab khi nkaus rau lub niag plhuaj taub ces hluas nraug muab plhuaj taub khuam nkaus ntawm phab ntsa ces hluas nraug tig los dhia, hluas nraug dhia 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 los lawm ces niag hluas nraug khiav los lawm tau ib ncuav kev lauj ces ua cas niag hluas nkauj pheej nyob ntawm ntug cub pheej ploov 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 no, niag hluas nraug rub, niag hluas nkauj rub txoj nrhoob tawv tawv li, niag hluas nkauj kuj cia li thiab. Nrov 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 ib chim, niag hluas nkauj mloog nrov nrov ntev ntev ces nrov nrov ntsiag. Hluas nkauj rub qab hlua, ua cas kuj tawv tawv thiab. Niag hluas nkauj tias, koj tso zis tag tau na? Tsis hnov teb. Thaum ntawd ces hluas nraug ntshai, hluas nraug twb dhia los lawm deb tab sis hluas nraug twb tawm ob peb ce hws. Ces nws ho nyob nyob me ntsis nws rov qab tib rub txoj hlua kuj tawv tawv thiab. Nws hu tias, koj tso zis tag tau na, ua cas tsis pom koj los li na? Kuj tsis hnov teb thiab. Niag hluas nkauj hu peb zaug tsis hnov hluas nraug teb ces rub los txoj hlua kuj tawv tawv thiab ces Hluas nkauj txawm tias, Tus me dev ntawd ntshe nws dag kuv xwb nws khiav ntag lauj. Tawm plaws tuaj xyuas ces ua ciav txoj niag hlua khi rau lub niag plhuaj taub muab khuab ntawm niag ncej, rub niag plhuaj taub los daig ntawm niag ncej es rub tsis tau txoj hlua xwb ces hluas nkauj npau taws ces hluas nkauj tias, Tus me dev na, nws tseem dag kuv thiab. Kuv mus caum tau mas kuv muab nws ua kuab ntxuag cawv kiag. Niag hluas nkauj tig hlo caum lauj, niag hluas nkauj caum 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 caum, ces thaum ntej ces caum deb mus nrug deb os, caum caum ib ntsis ces niag hluas nraug txog lub hav, hluas nkauj hu lub roob tuaj. Niag hluas nraug dhia mus txog saum lub roob, niag hluas nkauj hu hauv lub hav tuaj. Hluas nraug ho dhia txog hauv lub hav, hluas nkauj hu saum lub roob tuaj. Ua li ntawd ces hluas nraug ntshai ntshai ces hluas nraug dhia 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 los mus ces nce hauv dhia hauv lub kwj ha los nto plaws saum npoo roob saum no ces muaj ib tug niag ntoo khoob nyob rau ntawm qab ke ces ab tas tseeb ntshai dhau heev lawm lauj, dhia tsis tau lawm. Ces niag hluas nraug mus nkag kiag hauv lub, xaub hluav nram qab ke mus nkag kiag hauv lub niag qhov ntoo khoob na has. Ua ciav ib niag plis pw hauv, niag plis pw hauv lub niag qhov ntoo ces thaum ntawd niag hluas nkauj dhia los txog ze ze lawm thiab ces hluas nraug ntshai dhau ces hluas nraug thiaj tib plhaw mus rau nram qab ke. Ces niag hluas nraug nkag plaws rau hauv lub qhov ntoo ces niag plis pw hauv ces niag plis tawm plaws khiav ces no niag hluas nkauj los txog ntua ntawd ces niag hluas nkauj mos tsaus tsi niag plis ces niag hluas nraug ntshai ces hluas nraug pw twj ywm hauv lub niag qhov ntoo ces niag hluas nkauj mos tsaus tsi tau niag plis ces hluas nraug ntsia ntsoov mas qaim hli nrig thiab mas hluas nraug ntsia ntsoov mas no niag hluas nkauj txhom kiag tau niag plis mas niag hluas nkauj nim muab nwj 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 nwj, nim muab nwj sab dhau sab nwj sab dhau sab. Niag hluas nkauj nim muab puag kiag, niag hluas nkauj tias, Yim, kuv leej luag es nyuam qhuav khiav los lawm ib nyuag pliag xwb es ua cas nws txawm siv txia ua ib tug nyuag me ua luaj no lawm na? Ces niag hluas nkauj muab niag plis nwj nwj mas, ces niag hluas nkauj muab niag plis nqa rov qab lawm ces niag hluas nraug ntsia ntsoov ces qaim hli nrig txoj kev no dawb paug dua puag tom ub lawm ces niag hluas nraug ntsia ntsoov ces niag hluas nkauj muab niag plis nqa ces niag hluas nkauj lawm tus niag dawb lawv lias dawb lawv lias mus ploj puag tom kwj ha lawm ces niag hluas nraug ntshai ntshai ces niag hluas nraug mam li tawm plaws khiav ces niag hluas nraug khiav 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 los txog ntua nraum zoov ces niag hluas nraug yeej los quaj hu pes laws ces niag niam thiab niag txiv sawv mus qhib qhov rooj ces, niag niam sawv mus qhib qhov rooj ces no niag tub ncaj nraim los mus tsaus laum pes rhev rau leej niam thiab cov yau lawv kis nruab nrab ces rub rhe pam kaus taub hau ces leej niam tias, Me tub, ua cas koj yuav ntshai ua luaj ko es yog muaj tus swm zeej dab tsi? Niag tub yeej teb tsis tau niag niam ib los li. Niag tub ntshai ces niag tub tias, Dab tsi tsis hais li, pw twj ywm kaw qhov rooj kom khov tib kho, muab qhov rooj laj khov khov, muab pav khov khov rau. Pw ib hmos tag kis ces niag hluas nraug thiaj tham tias, Kuv niam, kuv mus ua luam tau peb lub hlis no es no kuv tus hluas nkauj twb tuag lawm, peb tsis paub li. Nag hmo kuv los txog ntua es kuv nco nco nws, kuv noj su tsuag tsuag tag, kuv npaj qhov txhia chaw kuv yuav mus nrhiav nws. Kuv mus txog tom kev ib tug yawm txiv hais rau kuv tias hluas nkauj mob mob, hluas nkauj tuag lawm. Lawv kwv tau peb hnub kwv tsis tau mus pov tseg, lawv muab faus rau hauv tsev lawv zej zog khiav tag. Kuv xav tias ntshe lawv lam dag kuv xwb no, kuv tsis mloog lawv hais. Kuv mus txog kuv tus hluas nkauj twb tuag lawm. Ces nws muab kuv coj mus pw rau hauv txaj, ces kam los kam nkag kuv, kam los kam nkag kuv, tsw los tsw lwj. Ces kuv ntshai ntshai li, ces kuv hais kom nws sawv los rauv taws los nws tsis kam li. Hais ces kuv ntshai ntshai ces kuv hais hais ces nws thiaj li sawv los rauv taws ces nws yeej tsis kam tshuab taws li no no kuv, nws pheej yuav kom kuv tshuab no, kuv ntshai kuv tshuab tsis tau taws ces kuv kom nws tshuab taws ces nws tshuab ib pam, kas yeej poob ua plij plej plij plej rau hauv qhov cub. Nws tshuab kiag ib pam ces cov niag kas yeej poob ua plij plej rau hauv qhov cub ces kuv ntsia mus pom thaum nws tshuab ob peb pas lub qhov cub cig zog lawm, kuv ntsia tom lawv lub hauv plag ces ib pawg av ntws lug tod. Ces lawv muab tus nees txiav kiag khwb rau saud. Ces kuv ntshai ntshai, ces kuv dag nws hais tias kuv yuav tawm los mus tso zis no ces nws li cas los nws yeej tsis kheev kuv tawm los mus tso zis li. Ces kuv hais tias yog li ntawd ces kom muab txoj nrhoob khi kuv duav es kuv los mus tso zis no ces nws thiaj kam ces kuv thiaj tawm rau sab nraud ces kuv muab txoj nrhoob khi kiag rau kuv lub plhuaj taub dej ces kuv muab khuam ntawd ces kuv thiaj khiav los lawm. Kuv khiav los lawm ib chim ces nws yeej tuaj caum kuv ces thaum ntej nws nyob deb, ua mus ua tuaj ces nws lub suab hu yeej los hu tuaj ti zuj zus kuv. Kuv khiav txog lub roob nws hu hauv lub hav tuaj, kuv ho khiav txog hauv lub hav nws hu saum lub roob tuaj. Ces kuv khiav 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 ces kuv ntshai ntshai ces kuv khiav tsis tau lawm. Ces nws tuaj ze zuj zus lawm tiag tiag ces kuv los txog rau tom tog kev ces muaj ib tug ntoo khoob nyob hauv qab ke ces kuv saib nws txog tod lawm tiag tiag ces kuv thiaj li khiav kiag nram qab ke, kuv nkag plaws hauv lub qhov ntoo na has, ua ciav hum nkaus ib tug plis pw hauv tawm plaws tuaj ces nws txhom tau niag plis ntawd ces nws muab niag plis ntawd nwj nwj ces nws muab nqa rov qab lawm ces kuv thiaj li dim qhov ntawd los tsev lawm xwb. Kuv ntshai dhau heev lawm lauj. Ces niag niam thiaj tias, Me tub, txij hnub no lawm tod no yus yuav ua dab tsi los yuav tsum saib qab saib hau, yuav mus txoj kev twg los yuav tsum noog tej laus, yuav tsum mloog luag tej hais thiab, thiaj li tsis muaj teeb meem lawm. Yav no lawm tod ua dab tsi mas xyuam xim koj tus kheej nawb. Leej niam hais li no tag ces leej niam thiaj li mus nrhiav txiv neeb tuaj ua neeb kho. Leej niam thiaj li mus nrhiav qaib los hu plig ces zaj dab neeg no nws tsuas los xaus li no xwb. Es laus laus lawm, hlwb tsis zoo hais ua tom ntej tom qab los sawv daws lam mloog. Tej thaum me nyuam quaj los lam ho muab tso coj los rau me nyuam mloog es thiaj pom qab hem me nyuam, me nyuam thiaj li tsis quaj quaj tau. Es hais li no xwb os.